Wel, helo, prynhawn da i chi gyd. Gobeithio bod pawb yn weddol dros Gymru gyfan y prynhawn yma. Yn enw yw Mark Griffiths a fi fydd y cwis feistr heddi yn ein cwis arbennig mawr ni, a gweud y gwir. Croeso mawr i gwis cenedlaethol y Siarter Iaith. Ac i ni'n siŵr o gael lot fawr o hwyl heddi wrth ateb cwestiynau difyr iawn am Gymru a chwestiynau sy'n ymwneud â'r Siarter Iaith. Nawr, wi'n gwybod eich bod chi gyd yma heddi yn gweithio'n galed iawn yn eich ysgolion i weithredu'r cynlluniau'r y Siarter Iaith. Nifer ohonoch chi falle yn rhan o griw Cymreicdod eich ysgolion, ond beth yn union yw'r Siarter Iaith? Wel, rhaglen sydd ar waith mewn ysgolion ar draws Cymru i gynyddu defnydd cymdeithasol o'r Gymraeg. A dwi'n gwybod bod llawer o waith gwych yn cael ei wneud gyda chi i wireddu hynny hefyd. Dwi'n clywed bod tair gwobr y gellir ei hennill wrth ddilyn targedau'r siarter. Nawr, odych chi'n cofio pa liwiau yw'r gwobrau? Yr efydd, yr arian a'r air wrth gwrs. A dwi'n gwybod hefyd bod gan y siarter ffrindiau adnabyddus, sef Seren a Sbarc. A wy'n gyfarwydd iawn a chan Seren a Sbarc ac yn ei chwarae ni yn aml iawn yn Eisteddfod yr Urdd. Ond glywes i hefyd bod criw newydd o ffrindiau gan Seren a Sbarc erbyn hyn, sef Storm, Taran a Lloer. Gwych. Dwi'n gobeithio fod pawb sy'n rhan o'r siarter yn mwynhau'r gwaith a dwi'n edrych ymlaen yn fawr iawn i ddysgu ychydig mwy heddi yn eich cwmni. Felly, siwt mae'r cwis yn gweithio? Wel, fel welwch chi ar y sgrin o'ch blaenau chi, dyma cwbl o reolau. Cynelir y cwis ar Cahoot, felly bydd angen dyfeisiau clyfar mwyn cymryd rhan. A mae hwn yn bwysig iawn hefyd. Holwn wrthoch chi hefyd i gymryd rhan mewn parau fel grŵp neu fel dosbarth yn hytrach na fel unigolion, mwyn sicrhau bod digon o le i bawb i chwarae. A cewch chi benderfynu sut i chwarae. Mae'n rhaid i ddysgwyr fod yn gyfrifol am reoli dyfeisiadau clyfar, nid athrawon. A i'r rheini ohonoch chi sy'n dod yn y tri ucha, tynnwch lun o'r dysgwr neu'r dysgwyr gyda'ch sgrin ganlyniadau, danfonwch y llun wedyn ato ni drwy e-bostio siwan.richards@e-sgol.cymru gan gynnwys enw'r dosbarth a'r ysgol i ymddangos ar y tabl canlyniadau. Nawr mwyn sicrhau bod pawb yn cofrestru, a fi'n gweld bod yna nifer fawr ohonoch chi wedi cofrestru yn barod, cofiwch nawr defnyddio y cod QR neu'r ddolen ar y we a roi'r pin i mewn i fod yn barod i chwarae Cwis Cymru. Felly, tra bod chi yn gwneud hynny, dewch i ni gael fideo Seren a Sbarc tra bod chi'n cofrestru cyn i ni fwrw ati. Mae blwyddyn wedi hedfan, anharwyr nawr yn hyn. Mae'n amser i ni ddathlu bod yn Gymru falch bob un. Ar ôl ei creu gan ddewin, gosodwyd iddynt swydd. Cael plant i sgwrsio yn Gymraeg, dim problemau ddant rwydd. Harwyr diolch am eich chwerthin a diolch am eich gwaith. Cael ddathlu gyda'n gilydd yn Gymraeg. Ni'n harwyr diolch am eich chwerthin a diolch am eich gwaith. Cael ddathlu gyda'n gilydd yn Gymraeg. Gilydd yn Gymraeg. Gymraeg, yn Gymraeg.
Wel nawr te, nid chi yn unig sy'n chwarae heddi, ond mae dyn ni gystadleuaeth bach arall yn digwydd yma heddi. Bydd Leri o'r Siarter Iaith yn ymuno benben yn erbyn Cyw o e-sgol. Felly, tybed pwy bydd yn fuddugol a tybed os allwch chi blant curo nhw oedolion. Gobeithio. Nawr te, Eleri, croeso ato ni. Wyt ti'n gweithio gyda'r Siarter wrth gwrs yng Ngheredigion. Croeso ato ni. Diolch yn fawr, Mark. Da iawn, wyt ti'n barod amdani? Mor barod a fyddai. Braidd yn nerfus, ond mynd i drio fy ngorau glas. Gwych, arbennig. Wel, pob lwc i ti, Eleri. A wedyn, mae dyn ni Hew o e-sgol. Siwr wyt ti, Hew? O, reit dda, diolch Mark. Teimlo'n gystadleuol, barod i giro Eleri yr amlwg. Ie, oedden wir bod ti wedi cymryd wythnos bant o'r gwaith mwyn adolygu ar gyfer cwestiynau i ymwneud â Cymru? Do, daeryddiaeth, hanes, cerddoriaeth, chwaraeon, be bynnag, dwi'n barod amdani heddiw. O'n i wedi clywed. Hyw, pob lwc i tithau hefyd. Felly, heb oedi ymhellach, ewn ni amdani. Ewn ni fwrw mlaen gyda'r cwis, a fel o'n i'n gweud, mae nifer fawr ohonoch chi wedi ymuno gyda ni y prynhawn yma, a diolch yn fawr iawn i bob un ohonoch chi. Felly, mae yna 6 rownd, ac y rownd gyntaf yw rownd Cymru, lle mae yna 6 o gwestiynau. Felly, pob lwc i chi gyd. Dyma ni de, y cwestiwn cyntaf. Beth yw enw prif ddinas Cymru? Mae yna ddewis o 4. Abertawe, Wrecsam, Caerdydd neu Dinbych y Pysgod? Dyna ni. Felly dyna'r cwestiwn cyntaf. Beth yw enw prif ddinas Cymru? Abertawe, Wrecsam, Caerdydd neu Dinbych y Pysgod? Dyna ni, mae'r cloc yn tician. A dyna ni. Mae'r rhan fwyaf ohonoch chi wedi dweud Caerdydd. Felly dyna ni, dyna'r ateb cywir. Caerdydd felly, da iawn i 831 ohonoch chi na ddweud hynny. Reit, mlaen â ni, beth yw enw'r mynydd ucha yng Nghymru? Yr Aran, Cadair Idris, Foel Drygan neu yr Wyddfa? Beth yw enw'r mynydd uchaf yng Nghymru? Yr Aran, Cadair Idris, Foel Drygan neu yr Wyddfa? 10 eiliad ar ôl i chi ateb y cwestiwn yma. Faint ohonoch chi sy'n gwybod am fynyddoedd? Gewn ni weld. A dyma ni. Rhan fwyaf ohonoch chi wedi dweud, yr Wyddfa. Da iawn chi. Arbennig. Reit, ewn ni mlaen. Pa ynys Gymreig sy'n enwog am byffiniaid? Ynys Sgomer, Ynys Enlli, Ynys Môn neu Ynys Lochtin? 20 eiliad gyda chi ateb y cwestiwn yma. Pa ynys Gymreig sy'n enwog am byffiniaid? Ynys Sgomer, Ynys Enlli, Ynys Môn neu Ynys Lochtin? 5 eiliad. A dyma ni, rhan fwyaf ohonoch chi wedi dweud Ynys Môn, ond Ynys Sgomer oedd yr ateb cywir. 196 ohonoch chi wedi dweud Ynys Sgomer. Diddorol iawn. Reit, mlaen â ni at y cwestiwn nesaf. Beth yw enw'r afon hiraf yng Nghymru a Phrydain? Taf, Hafren, Tywi neu'r Rheidol? Felly, i ni'n chwilio am enw'r afon hiraf yng Nghymru a Phrydain. Taf, Hafren, Tywi neu'r Rheidol? 10 eiliad gyda chi ateb y cwestiwn yma. Tybed beth yw'r ateb? A tybed sut mae'n mynd gyda Leri a Hyw. O, dyma ni. 423 ohonoch chi wedi dweud yr ateb cywir, sef Hafren. Da iawn chi. Arbennig.
Dyma ni de, i ni'n bwrw ymlaen gyda'r cwestiwn nesaf. Ble mae Llyfrgell Genedlaethol Cymru? Aberystwyth, Aberaeron, Bangor neu Caerdydd? Ble mae Llyfrgell Genedlaethol Cymru? Aberystwyth, Aberaeron, Bangor neu Caerdydd? A ni gwasgwch y botwm yna. 5 eiliad i fynd. A'r ateb cywir wrth gwrs, Aberystwyth. 595 ohonoch chi yn gywir i ddweud Aberystwyth. Da iawn. Reit, y cwestiwn nesaf. Pwy yw nawddsant Cymru? Sant Siwr, Owain Glyndŵr, Sant Badrig neu Dewi Sant? Pwy yw nawddsant Cymru? Sant Siwr, Owain Glyndŵr, Sant Padrig neu Dewi Sant? Pwyswch y botwm na. Dim llawer amser i fynd. 5 eiliad i fynd. A dyna ni. 801 yn gwybod yr ateb cywir, sef Dewi Sant. Da iawn, llongyfarchiadau i chi. Felly dyna ni'r cwestiynau yn y rownd gyntaf. Nawr te, ar y blaen fel welwch chi ar y tabl fyna, mae Gleaming Panda. Gleaming Panda, da iawn wir. Silver Parrotfish yn ail. Captain Penguin yn drydydd. Purple Puffin yn bedwerydd. A Plassy Firefly yn bumed. Diw, na chi enwau, dy fe? Na chi enwau, da iawn chi. Ond mi all unrhyw beth ddigwydd yn Cwis Cymru wrth gwrs. Felly dyna ni wedi cael y rownd gyntaf. Felly, fe fwrwn ni mlaen at yr ail rownd. Dyma ni rownd teledu a cherddoriaeth. Ac unwaith eto, mae yna 6 o gwestiynau yn y rownd yma. Rownd teledu a cherddoriaeth. Felly, gobeithio bod pawb yn barod. Dyma ni'r cwestiwn cyntaf. Pa ddyddiad a ddarlledwyd y raglen gyntaf ar S4C? Cyntaf o Dachwedd 1980, cyntaf o Dachwedd 1982, cyntaf o Dachwedd 1990, neu cyntaf o Dachwedd 2000? Pa ddyddiad a ddarlledwyd y raglen gyntaf ar S4C? Unrhyw syniad? Gwasgwch y botwm na. Dewch i ni weld beth oedd yr ateb cywir. Wel, 462 wedi dweud y cyntaf o Dachwedd 1982. I chi'n hollol gywir, felly llongyfarchiadau i chi. Da iawn. Mlaen â ni de at y cwestiwn nesaf. Beth yw enw'r rhaglen deledu fore Sadwrn? Mae Jed, Lloyd, Caddy a Jack yn cyflwyno. Rownd a rownd, Newyddion Ni, Utopia neu Stwnsh Sadwrn? Dyna'r cwestiwn i chi. Beth yw enw'r rhaglen deledu fore Sadwrn? Mae Jed, Lloyd, Caddy a Jack yn cyflwyno. Rownd a rownd, Newyddion Ni, Utopia neu Stwnsh Sadwrn? 5 eiliad i fynd. A'r ateb cywir yw Stwnsh Sadwrn. 786 ohonoch chi wedi dweud Stwnsh Sadwrn. Felly da iawn unwaith eto. Reit, mlaen â ni. Beth yw enw'r opera sebon Cymraeg sydd wedi ei leoli yn Ynys Môn? Beth yw enw'r opera sebon Cymraeg sydd wedi ei leoli ar Ynys Môn? Pobl y Cwm, Mabinogi Iogi, Rownd a rownd, neu Deian a Loli? Dyna'r cwestiwn de. Beth yw enw'r opera sebon Cymraeg sydd wedi leoli ar Ynys Môn? Pobl y Cwm, Mabinogi Iogi, Rownd a rownd, neu Deian a Loli? Mae'r cloc yn tician unwaith eto. Yr ateb cywir yw Rownd a rownd, fel nath 437 ohonoch chi ddweud. Felly da iawn i chi. Rownd a rownd felly. Fe fwrwn ni mlaen
Mae 4 beirniad ar raglen y llais. Pa un sydd yn ganwr opera? Bryn Terfel, Bronwen Lewis, Ows Gwynedd neu Alicia Scott? 4 beirniad ar raglen y llais, ond pa un sydd yn ganwr opera? Bryn Terfel, Bronwen Lewis, Ows Gwynedd neu Alicia Scott? Ewch amdani, 5 eiliad ar ôl I ateb y cwestiwn yma. Ie, chi'n gywir I ddweud Bryn Terfel, fel nath 451 ohonoch chi ddweud. Felly da iawn, Bryn Terfel wrth gwrs yw'r canwr opera. Oedd e'n dathlu ben blwyddyn 60 wythnos diwetha. Pa chwaraeon sy'n cael sylw yn y rhaglen Gymraeg I blant Techers? Rygbi, athletau, pêl-droed neu tennis? Pa chwaraeon sy'n cael sylw yn y rhaglen Gymraeg I blant Techers? Rygbi, athletau, pêl-droed neu tennis? A'r ateb cywir yw, ie, pêl-droed. 960 ohonoch chi wedi roi'r ateb yn gywir. Llongyfarchiadau a da iawn unwaith eto. Beth oedd y rhaglen gyntaf a ddarlledwyd ar S4C? Beth oedd y rhaglen gyntaf a ddarlledwyd ar S4C? Pobl y Cwm, Super Ted, Sgorio neu Rownd a Rownd? Ond y gliwiau I chi ar y sgrin os edrychwch chi yn ofalus. So, Pobl y Cwm, Super Ted, Sgorio neu Rownd a Rownd? Pa raglen oedd y gyntaf I ddarlledu ar S4C? 5 eiliad I fynd. A dyna ni, ie. Dros 1000 ohonoch chi wedi dweud Super Ted. Da iawn wir. Reit, wel dyma ni, ysgorfwrdd. O, drychwch, mae pethau newid. Mae pethau newid, felly yn gyntaf, mae clasu Firefly. Waw, da iawn. Trendy Duck yn ail. Diplomat Ale, ie. Royal Otter, Terrific Heron. Wel. Dyna ni, ond clasu Firefly sydd ar y brig ar hyn o bryd. Nawr, cyn I ni fynd at y rownd nesaf, gai ofyn I Hugh a Leri, allwch chi rannu eich enw gyda ni o dan ba enw I chi'n cystadlu heddi? Hugh? Captain Jellyfish ydw I, mae ac enw eitha diddorol, dwi'n eitha licio fo I ddweud y gwir. Captain Jellyfish. Wel, dyna ni. Felly, gwyliwch allan, does dim sôn am Captain Jellyfish o gwbl yn y 5 ucha. Reit, Leri. Tybed oeddi Leri yn y 5 ucha. Beth yw'r enw di fan hyn yn y cwis yma heddi? Fancy Dingo, ac yn anffodus, dwi ddim yn y 5 ucha. Fancy Dingo, does dim sôn o gwbl. Wel. Na ni, falle gewch chi... Ond, dwi'n agosau. Mae'n dweud bod fi'n ddeunawfed. O, ddim yn ffôl de. Ydyn nhw'n gweud be wyt ti, Hugh? Be ydys ti, Eleri? Ym mha safle wyt ti? Deunawfed, 18. O, dwi'n safle 17, felly. Dydw I ddim go iawn. Dwi'n safle 48 yn anffodus, ond mae yna ddal amser I ddal fyny. Digon o amser I fynd. Reit, fe fwrwn ni mlaen de, at yr cwestiwn nesaf. Rown chwaraeon sy'n nesaf. O, nawr te, fi'n credu bod Hugh yn fan mawr o chwaraeon, felly look out fan hyn, oce? Look out. Dyma ni'n mynd de. Dyma'r cwestiwn gyntaf. Beth yw enw'r stadiwm cenedlaethol yng Nghaerdydd? Rodney Parade, Parc y Scarlets, Stadiwm Dinas Caerdydd neu Stadiwm Principality? Beth yw enw'r stadiwm cenedlaethol yng Nghaerdydd? Hynny, gwasgwch y bwtwm na. Rodney Parade, Parc y Scarlets, Stadiwm Dinas Caerdydd neu Stadiwm Principality? 5 eiliad I fynd. Faint fydd yn cael hwn yn gywir tybed? O, 579 yn dweud, ie, Stadiwm y Principality.
Ac falle bod rhai o'ch chi wedi gweld fyna Stadiwm Dinas Caerdydd, ynddo fe? Ond na, Stadiwm Principality yw Stadiwm Cenedlaethol yng Nghaerdydd. Felly da iawn i'r 579 gath hwnna yn gywir. Felly, blaen ni at y cwestiwn nesaf. Pa feiciwr Cymreig a enillodd Tour de France sydd â velodrom wedi enwi ar ei ôl yng Nghas Newydd? Geraint Thomas, Owain Doull, Luke Rowe neu Josh Tarling? Pa feiciwr Cymreig a enillodd Tour de France sydd â velodrom wedi enwi ar ei ôl yng Nghas Newydd? 10 eiliad gyda chi fynd. Geraint Thomas, Owain Doull, Luke Rowe neu Josh Tarling? 5 eiliad. Yr ateb cywir wrth gwrs, fel wedodd 667 ohonoch chi, Geraint Thomas wrth gwrs. Da iawn. A dyma ni de. Pa bêl droedwraig cyhoeddodd ei hymddeoliad o bêl droed rhyngwladol yn 2025? Ac os edrychwch chi ar y llun, falle welwch chi'r person yma. Anghara James, Jess Fishlock, Ffion Morgan neu Sophie Ingle? Pa bêl droedwraig gyhoeddodd ei hymddeoliad o bêl droed rhyngwladol yn 2025? Anghara James, Jess Fishlock, Ffion Morgan neu Sophie Ingle? Dewch i ni weld. Beth yw'r ateb? Jess Fishlock. 724 ohonoch chi wedi dweud yr ateb cywir. Felly, da iawn chi. Dyma ni de. Dyma fel mae'n sef. Mae'r clasu Firefly dal i fod ar frig y tabl. Felly, da iawn wir i'r clasu Firefly. Ond fel o'n i'n gweud, mae yna nifer fawr o gwestiynau i fynd unwaith eto. Felly, fe fwrwn ni mlaen unwaith eto gyda'r rownd nesaf. A rownd nesaf yw rownd y Siarter Iaith. Mae yna 3 cwestiwn yn y rownd yma. Ac i ni gyd yn barod i fynd amdani. Felly, y cwestiwn cyntaf. Beth yw lliwiau gwobrau'r Siarter Iaith? Nawr te. Coch, gwyn a gwyrdd, glas, gwyn a coch, aur a platniwm, neu aur, arian a efydd? Ac os oedd pawb yn gwrando ar ddechrau y cwis yma, fyddech chi'n gwybod yn iawn beth yw ateb y cwestiwn yma. Felly, beth yw lliwiau gwobrau'r Siarter Iaith? Coch, gwyn a gwyrdd, glas, gwyn a coch, aur a platniwm, neu aur, arian ac efydd? Yr ateb yw aur, arian ac efydd. 308 wedi dweud yr ateb yna, ond yr ateb fwyaf poblogaidd oedd fyna oedd coch, gwyn a gwyrdd. Felly bod rhywun wedi cymysgu lan gyda Mr Urdd fyna. Pwy a wir. Ond aur, arian ac efydd oedd yr ateb cywir. Mlaen ni at y cwestiwn nesaf. Ym mha fis o'r flwyddyn y mae Dydd Music Cymru yn cael ei ddathlu? Ionawr, Chwefror, Mawrth neu Ebrill? Ym mha fis o'r flwyddyn y mae Dydd Music Cymru yn cael ei ddathlu? Ionawr, Chwefror, Mawrth neu Ebrill? Mae hwn yn ddiwrnod arbennig iawn. Lle ni'n clywed nifer fawr o gerddoriaeth Cymraeg yn cael ei chwarae ym mhob man. Nawr te, drychwch. Mae hwn yn weddol agos. 287 ohonoch chi oedd yn gywir yn y cwestiwn yma. Mis Chwefror, wrth gwrs. Dyna y mis yma Dydd Music Cymru yn cael ei ddathlu. Felly cofiwch nawr iawn, mis Chwefror. Da iawn chi. Reit, dewch i ni weld. I ni mynd mlaen at yr cwestiwn ola yn y rownd yma. Pa nifail sydd ar faner Cymru? Nawr te. Pa nifail sydd ar faner Cymru? Draig, llew, dafad neu arth? Dyna'r dewis i chi. Pa nifail sydd ar faner Cymru? Draig, llew, dafad neu arth? 10 eiliad gyda chi i wasgu'r botwm yna. A ni, dros fil ohonoch chi wedi ateb yn barod. Ewch i ni weld.
Da iawn. Fi'n falch bod dros 1000 ohonoch chi wedi dweud y ddraig. Y ddraig goch, wrth gwrs. Dyna'r ateb. Felly da iawn chi ar roi yr ateb cywir i ni fyna. 1055. Da iawn. Reit. Rownd cyffredinol i wi nesa. Nawr te, rownd cyffredinol. Mae yna 6 o gwestiynau fan hyn. I ni'n barod i fynd amdani felly. Cwestiwn cyntaf. Pwy yw prif weinidog Cymru? Carwyn Jones, Mark Drakeford, Eluned Morgan neu Fawn Gething? Pwy yw prif weinidog Cymru? Carwyn Jones, Mark Drakeford, Eluned Morgan neu Fawn Gething? A mae yna dipyn o gliw i chi fyna fi'n credu ar y sleid sydd o'ch blaenau chi. 717 wedi dweud yr ateb cywir sef Eluned Morgan. Dyna pwy yw prif weinidog Cymru. Llongyfarchiadau i chi. Da iawn. Mlaen â ni at y cwestiwn nesaf. Ble fydd Eisteddfod yr Urdd yn 2026? Margam, Ynys Môn, Casnewydd neu Ceredigion? Ble fydd Eisteddfod yr Urdd yn 2026? A fel welwch chi, mae yna lun ar y sgrin o'ch blaenau chi, falle fydd hwnna rhoi chydig bach o gliw i chi. Margam, Ynys Môn, Casnewydd neu Ceredigion? A'r ateb cywir yw Ynys Môn. 722 ohonoch chi wedi rhoi'r ateb cywir. Da iawn. Y cwestiwn nesaf. Be sy'n arbennig am selsig morganog? Be sy'n arbennig am selsig morganog? Maen nhw'n cynnwys cig gafr. Maen nhw ond ar gael yn Sir Morganog. Does dim cig ynddyn nhw. Neu maen nhw'n cynnwys cig oen. Nawr te, mae chi gwestiwn. Be sy'n mor arbennig am selsig morganog? Beth yw'r ateb fan hyn tybed? Does dim cig ynddyn nhw. 358 ohonoch chi wedi rhoi'r ateb cywir. Da iawn. Reit, mlaen â ni at y cwestiwn nesaf. Beth yw ail linell ein hanthem genedlaethol? Beth yw ail linell ein hanthem genedlaethol? Gwlad, gwlad, pleidiol wyf i'm gwlad. Na, dwi ddim yn mynd i ganu, jyst rhag ofn byddwn ni'n colli rhai o bobl sy'n cystadlu. Gwlad beirdd a chantorion, enwogion o fri. Dros ryddid gollosant ein gwaed. O bydded i'r heniaeth barhau. Nawr cofiwch ni'n chwilio am ail linell ein hanthem genedlaethol. Yr ateb cywir yw gwlad beirdd a chantorion, enwogion o fri. 374 ohonoch chi wedi dweud yr ateb cywir. Mlaen â ni de. Ym mha sir mae eglwys Tŷ Ddewi? Sir Benfro, Caerdydd, Caerfyrddin neu Conwy? Ym mha sir mae eglwys Tŷ Ddewi? Y dewis unwaith eto, Sir Benfro, Caerdydd, Caerfyrddin neu Conwy? 10 eiliad. A dyna ni, 556 wedi dweud yr ateb cywir. Mae eglwys Tŷ Ddewi yn Sir Benfro. Felly da iawn chi. A'r cwestiwn nesaf. Pa awdur Cymreig ysgrifennodd The BFG a Matilda? Anthony Hopkins, Roald Dahl, Dylan Thomas neu Cerys Matthews? Pa awdur Cymreig ysgrifennodd The BFG a Matilda? Anthony Hopkins, Roald Dahl, Dylan Thomas
neu Cerys Matthews? 5 eiliad i fynd. Edrychwch ar y llun hefyd, felly bod hwnna'n help mawr i chi. Da iawn, 932 ohonoch chi wedi dweud Roald Dahl. Da iawn chi, 932 ohonoch chi. Reit de. Dyma ni'n mynd, mae pethau newid ar y siart fan hyn. Dewch i ni weld Space Eagle sydd ar y blaen ar hyn o bryd. Felly Space Eagle, da iawn. Odi mae pethau yn newid yma? Dewch i ni fynd ôl at Hugh a Leri fan hyn. Hugh a Leri, does dim sôn am eich enwau chi o gwbl. Dwi ddim yn meddwl yn y 5 ucha nagos. Nac oes yn anffodus. Ond, dwi wedi gwneud cynnydd. Ti wedi, reit. Fe es i ar ôl rownd y Siarter Iaith gyrhaeddus i'r 9fed safle. Do wir. Da iawn, llongyfarchiadau Leri. Ond, fe wedi colli lle nawr. Ble wyt ti nawr? 14 nawr. 14, reit, Mae'r oce, Hugh. elfen gystadleuol yna i wedi dechrau chwythu. Hugh, sut mae'n mynd â ti? Nes ti fwynhau y rownd chwaraeon na? Ti'n gwybod be, Mac, o'n i ar fi'n torri fewn i'r 10 ucha, o'n i'n yr 11 ar 10 safle ar ôl y rownd chwaraeon, a wedyn, dwi'n amau bod yna fix yn digwydd ar hyn. Does na rownd Siarter Iaith, wrth gwrs bod Leri mynd i giro fi ar hynny, ydy hynny'n mynd 10. Felly, dwi'n 11 ar 10 ar 20 ar hyn o bryd, safle 31. Wel. Ie, yn difenna'r peth. Wel na, dyn ni ddim yn twyllo o gwbl, allai'ch sicrhau i chi fan hyn. Felly, pob lwc, mae yna cwbl o rowndiau i fynd unwaith eto, Hugh a Leri, diolch yn fawr iawn i chi. Gobeithio bod pawb yn mwynhau y gwiz. Wel, i wedi gwirtho chi, un rownd sydd, fi'n credu, ie, un rownd. Lluniau pwy yw'r Cymru yw'r rownd nesaf. Felly, dyma ni de. Rownd pwy yw'r Cymru. Ni'n barod ar gyfer y cwestiwn cyntaf. Pwy yw hwn? Dyma ni de. Pwy yw hwn? Osian Candelas, Dafydd Iwan, Ows Gwynedd neu Gwilym Bowen Rhys? Osian Candelas, Dafydd Iwan, Ows Gwynedd neu Gwilym Bowen Rhys? Pwy yw'r person yma ar y sgrin? Gitar, wel, 4 ohonyn nhw yn chwarae'r gitar, yn dyn nhw. Ond pwy allai'r person ma fod? 449 yn gwybod yn iawn pwy yw'r person? Ie, Ows Gwynedd, wrth gwrs, oedd y person oedd ar y sgrin. Felly dyna ni, i lunau fyna i chi. Ymlaen ni at y cwestiwn nesaf. Pwy yw hon? Felly, edrychwch yn ofalus. Mari Lyfgrin, Angharad Mair, Elin Fflir neu Mari Grig? Pwy yw'r person yma ar y sgrin? Pwy yw i? Mari Lyfgrin, Angharad Mair, Elin Fflir neu Mari Grig? Dyna ni de. Gwasgwch y botwm na. 5 eiliad i fynd. Pwy sy'n mynd i gael hwn yn gywir tybed? Faint ohonoch chi sy'n gywir? 531 ohonoch chi yn gywir drwy ddweud Mari Lyfgrin. A dyna ni i llun i fyna. Felly da iawn chi. Mari Lyfgrin wrth gwrs oedd yr ateb. Y cwestiwn nesaf. Pwy yw hwn? Shane Williams, Alun Wyn Jones, JPR Williams neu Jack Morgan? Pwy yw'r persona sy'n ar y sgrin? Shane Williams, Alun Wyn Jones, JPR Williams neu Jack Morgan? Na ni de, sy'n lot o amser ydych chi fynd. 5 eiliad i fynd i ateb y cwestiwn yma. 701 yn gwybod am ei rygbi ac yn gwybod yn iawn taw Jack Morgan, capten Cymru wrth gwrs, yw'r person yna, sydd wedi cael niwed yn y gêm ddiwethaf wrth gwrs yn erbyn yr ariannu'n yn anffodus iawn iddo fe. Brysia wella Jack. Pwy yw hon, tybed? Joanna Page, Ruth Jones, Eve Miles neu Mali Harris? Pwy yw'r person yma ar y sgrin tybed?
Chi'n nabod y person yma? Wedi gweld i o'r blaen? Joanna Page, Ruth Jones, Eve Miles neu Mali Harris? 5 eiliad i fynd. Wi'n nabod y person yma. Wi'n nabod y person yma. A mae 664 ohonoch chi yn gwybod yn iawn taw Ruth Jones wrth gwrs. Ie, nesa o Gavin and Stacey. Dyna pwy yw i. Dyna i llun ni o'ch blaen chi fyna. Da iawn. Reit, mlaen â ni ar gyfer y cwestiwn nesaf. Pwy yw hwn de? Taron Egerton, Michael Sheen, Ioan Griffith neu Luke Evans? Pwy yw'r person yma ar y sgrin? Cliw i chi, actor yw e. Right? Actor yw e. Taron Egerton, Michael Sheen, Ioan Griffith neu Luke Evans? Ni amser ar ben. Rhan fwyaf ohonoch chi wedi dweud Ioan Griffith, yr actor. Ie, 378 ohonoch chi. Da iawn. Dyna fe, Ioan Griffith wrth gwrs yw'r ateb cywir. Da iawn. Oce, pwy yw hon de? Dyma ni, Angharad James, Jessica Fishlock, Sian Rogers neu Amy Lear? Pwy yw i? Angharad James, Jess Fishlock, Sian Rogers neu Amy Lear? Pwy yw i tybed? 2 eiliad. Ie, cywir. 452 ohonoch chi yn dweud taw Angharad James yw'r ateb cywir. Ie, i chi'n gywir a dyna i llun i fyna i chi. Da iawn gyda'r ateb yna. Gwych. A dyna ni. Mae'r cwis wedi dod i ben. A dyma ni'r safleoedd de. Yn drydydd, Trendy Duck. Yn ail, Space Eagle. Ond yn gyntaf, dewch i ni weld pwy sy'n mynd â hi. Mountain Oryx. Os to fel chi'n weid e, gobeithio tawe. Felly llongyfarchiadau mawr iawn i'r Mountain Oryx ar gyrraedd yn fuddugol yn Cwis Cymru Siarter Iaith. Wel, llongyfarchiadau mawr iawn i chi gyd. Ie wir, a ddim sôn unwaith eto am Hugh na Leri wedi dod i'r brig, ond falle geith nhw well lwc tro nesaf. Nawr te, cofiwch nawr, os oeddech chi yn y tri ucha, iawn, mae eisiau chi i ddanfon e-bost at siwan.richards@e-sgol.cymru, iawn, os ych chi wedi dod yn y tri ucha. Gai ddiolch yn fawr iawn i chi am eich cwmni y prynawn yma. Diolch yn fawr iawn i Hugh ac i Leri hefyd am gymryd rhan yn y cwis. Wy'n edrych ymlaen, gobeithio wneith nhw gymryd rhan yr wythnos nesaf oherwydd byddwn ni nôl gyda Cwis Cymru y Siarter Iaith yr wythnos nesaf gyda cwestiynau hollol gwahanol ar eich cyfer chi. Felly cofiwch ddod nôl ato ni. Diolch hefyd i Siwan sy'n tu ôl y cyfrifiadur yn gwneud popeth i weithio i ni prynawn yma hefyd. A diolch yn fawr iawn i'r holl athrawon hefyd yn yr ysgol. Felly, welwn i chi wythnos nesaf yr un amser gyda fwy o gwestiynau. Tan hynny, prynhawn da i chi gyd.